Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Красногорск черкогуртысь одӥгез сюрес но Багыр гуртысь школа-сад. Кык объектъёс сярысь вераськон мынӥз Элькун тӧро та ёросэ вуылон нуналэ. Школа дорысь сюресэз выжон интыосты выльдон ужъёсты туннэ йылпумъяно. Соосты дышетскон ар кутскытозь быдэстоно вал. Кыӵе югдур Шарканын, тодэ Светлана Добрякова. Инкуазез яратэмез но люкам тодон-валанэз книгаосын. Порва гуртысь Валерий Вахрушевлэн гожъяськемез нырысь элькун, бӧрысь Россия конкурсын вылӥ дунъямын. Мар луоз Красногорск черкогуртысь одӥгеныз сюресэн но Багыр гуртын ӝутыны кутскем школа-нылпи садэн? Кема аръёс ӵоже шугъяськытӥсь юанъёс сётэмын вал Элькун тӧролы но. Валэктонъёс кылэмын. Красногорск черкогуртысь Киров нимо ульчаысь сюрес туж урод. Выльдонэз кулэ каре иськем кузьда люкетэз. Лыдъямын ни кӧня коньдон кулэ, но ӵапак со ик паймытӥз элькунлэсь тӧрозэ. Таких объектов, наверное, ещё нигде не было, только в Красногорье. Ну, вполне может быть, да. 900 метров, 45 миллионов. Это с ума сойти. Элькунъя иськем сюресэз выльдон 10-15 миллион манет котыр усе, нош черкогуртын поттэм лыдпус валантэм. Но ёрос кивалтӥсьёс валэктыны тыршизы ик. Та сюреслэн люкетаз инженер инфраструктура, сое ваньзэ палэнэ интыяны кулэ. Вылаз ик лыдэ басьтоно музъемез но, мултӥ кошкись вуосты но. Та пумысен кенешон кема кыстӥськиз. Йылпумъяса элькунлэн тӧроез вераз, сюресэз вуоно арлы кельтоно, но коньдон сюрес фондысь висъяно. Эшшо одӥгез шугъяськытӥсь объект Багыр гуртын. Ньыль ар талэсь азьло татын одӥг липет улын покчи классъёслы школа но нылпи сад ӝутыны кутскизы. Ужъёс 25 миллион манет тыр быдэстэмын. Липетэз но вань, ву но газ но кыскемын. Но мийым ини та юрт борды лэсьтӥськисьёс ӧз ни кутскылэ. Мытэм ужез йылпумъяно, вераз Александр Соловьёв. На будущий год надо его вводить. Там есть детишки, которых есть желание в детское дошкольное учреждение. И в деревне такой дом, такое здание построить и бросать сейчас его на произвол судьбы, ну, наверное, было бы это, во-первых, неправильно. Во-вторых, это нерачительное движение в никуда, движение в никуда. Элькунлэн тӧроезлы возьматӥзы спортзалзэс но, со бордын лэсьтӥськисьёс тыршо на. Залэз усьтыны чакламын вуоно арын. Анастасия Тутаева, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык ёросъёсын, Балезино но Пичи Пурга, ӝуаз куро. Балезино ёросысь Эркешево гуртын тылпу 1500 квадрат метрысь куроез быдтӥз, нош кыкетӥез тылпу кенжиз Пичи Пурга ёросысь Брангуртын. Татын пожар гомаз 200 квадрат метр вылын. Кыказ но гуртъёсын бадӟым ыштонъёс быриз толлы люкам куро. Соин ӵош шумпоттӥсь но ивор: Удмуртия быдэс Россиез басьтоно ке, 10-тӥ интыын кыскем йӧллэн люкаськемезъя. Рейтинг кылдытэмын Йӧл поттӥсьёслэн йӧскалык союзэнызы. Лыдэ басьтэмын Росстатлэн лыдпусъёсыз. Рейтинг кылдытэмын ортчем куать толэзья. Озьы нырысетӥ интыосын Краснодар улос, Москва, Санкт-Петербург, Удмуртия 10-тӥ интыын. Вераны кулэ, туэ шаерамы 750 сюрс тонна йӧл кыскыны чакламын. Со сярысь вераз гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министр Александр Прохоров. Мимен ӵошатыса, лыдпус 20 сюрс тонналы уногес. Тонналэсь уногес виноград шараямын Ижкарысь одӥгаз рынокын но Россельхознадзорлэн куремезъя быдтэмын. Емыш санкциос ужан вакытэ Турциысь вуттэмын. Соос кутэмын вал Турциысь истребитель асьме самолётэз пуштытэм бере. Соку дорамы вузаны лэземын ӧй вал апельсинъёсты, мандаринъёсты, виноградэз. Нош оглом басьтоно ке, ортчем арын эмбарго улэ сюрем емышъёс но бакча сиёнъёс 16 тонналэсь ятыр быдтэмын. Вылаз ик вузкарисьёс штрафъёс тыризы на. Соос пичиесь ӧвӧл. Уж бергатӥсьёслы, кылсярысь, 1000 манетысен 500 сюрс манетозь штрафъёс юнматэмын. Начар семьяосысь но шуг улон югдуре сюрем 116 нылпиос шутэтскизы Сьӧд но Азов зарезьёс дурын, ивортӥзы дышетонъя но тодосъя министерствоын. Нош огъя лыдпус 52 сюрс. Ӵапак та мында нылъёс но пиос шутэтскизы карсьӧр но нуназе гинэ ужась лагерьёсын, тазалыксэс юнматӥзы санаториосын. Тросэз пиналъёс уждун но басьтыны быгатӥзы. Пиналъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс пайдаё ортчытонэз радъяны элькун бюджетысь 324 миллион манет висъямын вал. Нош ӵуказе ини пиналъёс парта сьӧры пуксёзы. Туэ нырысетӥ классэ мынозы 20 сюрслэсь трос покчиос. Мимен ӵошатыса, лыдзы шӧдскымон будэмын. Али дышетон удыс азе ужпум пуктэмын школаосын дышетонэз одӥг сменаен радъяны. Пинал урокъёс бере тунсыкъёсызъя вырыны мед быгатоз на. Угось выль куронъёсъя туала школа пиналлы тодон-валан сётэм сяна улонын ассэ шедьтыны юрттӥсь быгатонлыкъёслы дышетыны кулэ. Соин матысь 10 ар ӵоже дышетскон интыослэсь лыдзэс будэтыны ужпум пуктэмын. Чакламъёсъя, шаерамы та дыр ӵоже огъя 30 выль школаос ӝутэмын луозы. 38 сюрс пиналъёслы инты дасяны кулэ, кылдытыны кулэ 10 ар ӵоже кыкетӥ сменаез быдтон понна. Пиналъёс нырысетӥ сменае дышетско, а сиськем беразы, шутэтскем беразы пӧртэм-пӧртэм ужрадъёсы пыраны кулэ. Дышетон но пиналэз будэтон ваче, артэ ӵош мыныны кулэ. Сыӵе ик ужпум пуктӥськом дышетӥсьёс азьын. Полиция туннэ шаерысь вань дышетсконниосты эскериз. Ижкарысь школаосы полицейскойёс пуноосын потазы. Пиналъёсты кышкытлыклэсь утён понна та одно быдэстоно уж. Полицейскойёс котькуд дышетон учреждениын ужалозы ӵуказе но, бӧрысь урамъёсын. Тодады вайтом, 1-тӥ куарусёнэ кудӟытӥсь юонъёсын вуз карыны уг яра, но катэз тӥясьёсты арлы быдэ шараяло. Юнматэм штраф 2000 манет, нош кыкетӥзэ сюрем муртъёсты уголовной кыл кутон улэ кыскыны быгатозы. Озьы ик кыл кутэмын луыны быгатозы кудӟытӥсь суретъёсын сюрем пиналъёслэн анай-атайёссы но. 1-тӥ куарусёнлы школа дорысь сюрес вамен потон пусъёс одно ик выльдэмын луыны кулэ. Сыӵе куронэз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн. Гудырикошкон толэзьлэн берпуметӥ нуналъёсаз со ужъёсты быдэстонэн пӧсь вакытэз. Но Шаркан ёросын индылонъёстэк ӧз луы. Светлана Добрякова азьланьтоз. 1-тӥ куарусёнлы разметкаослэсь дась луэмзэс эскеризы Шарканысь полициын ужасьёс. Бадӟым саклык висъямын сыӵе интыослы, кытӥ трос ветло нылпиос. Шараямын кык тырмымтэос. Со понна гожтэмын кык предписание: одӥгез должностной лицалы, мукетыз юридической лицалы. Ну, тырмымтэос сыӵеесь, кудъёсыз разметкаос уродысятко ини, и пешеходный кытӥ переходъёс вань, отын ограждениосыз ӧвӧл. Шарканысь шоръёзо школа котырын одӥг гинэ инты, кытын сюрес вамен пусъёс пуктэмын. Арысь аре сое выльдэ гурт администраци. Отын проходимостез, а мар-а, бадӟым. И соин ик каждый ар выльдӥськом со пешеходный переходэз. Уйин адске со, мар ке со краскаен понэмын, мон вот точно вераны уг быгатӥськы, но со пиштыны кулэ, и со адске уйин. Та переходэз гурт администраци юри 1-тӥ куарусён азьын гинэ выльдэ. Кема улыса со туссэ ыштэ, буёлзэ шунды сие, зор-кот быдтэ. Нош та выжон дорын нырысетӥ классэ лыктӥсьёслэн но нырысетӥез уроксы ортче шуыны луоз. Соослы сюрес вамен мынон-ветлонэз шапак та интыын валэкто. Шаркан школаын котькуд ар сюрслэсь трос пиналъёс дышетско, соослэн тазалыксы понна дышетӥсьёс но сюлмасько. Тани, шуом, сюресъёсты ке басьтоно, котькуд ласянь кытчы кулэ пыдын потон сюрес лэсьтыны, со лэсьтӥське, дыраз тыршиськом. Тани чапак туннэ нуналыз, ку школа дортӥ сыӵе сюрес лэсьтӥське. Нош огъя Шарканысь сюресъёсты учконо ке, полициен предписаниос юнме гожтэмын ӧвӧл. Асфальтлэн шор гожез кемалась ик ӧвӧл лэсьтэмын. Нош ёрос центрысь тужгес но бадӟым сюрес вылын разметка выльдэмын ӧвӧл. Со сяна, али элькунысь Миндортранс Шарканэ тырмисьтэм пусъёсты ыстыны кулэ. Трос выль урамъёс кылдӥзы черкогуртын. Матэктӥсь толэзе пусъёс тырмыт пуктылэмын луозы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёросысь Лутоха гуртэ табере выль, ӟеч сюрес вылтӥ вуыны луоз. Трасса витиськем кыстӥське, но со бадӟым ужлэн пичи люкетэз гинэ. Выль сюрес Сабанчи, Калашур но Выль Тигирмен гуртъёсты Киясаен герӟалоз. Нош Лутохае нуись витиськемъем сюресэз лэсьтӥськисьёс чакламлэсь вазь йылпумъязы. Сюрес кузя ву кошкон гумыос, пусъёс но 600 метр пала бордюр кенеръёс пуктылӥзы, сюрес пумын автобус дугдылон павильон лэсьтӥзы. Али лэсьтӥськисьёс Лутоха — Калашур но Калашур — Дубровский люкетъёс вылын тыршо. Ужзэс 16-тӥ куарусёнозь быдэстыны чакламын. Киясаын сюрес лэсьтыны «Сельские дороги» федерал программа улсын басьтӥськизы. Пусъёмы, программая 2011-тӥ арысен элькунамы 200-лэсь ятыр выль сюресъёс лэсьтэмын. Туэ дорожникъёс укмыс объектэз быдэстыны чаклало на. Со понна бюджетысь ӝыны миллиард манет пала уксё уже кутӥськоз, пӧлысьтыз ӝынызлэсь тросэз федерал коньдэтысь. 6 миллион тонналэсь ятыр мувӧй поттэмын шаерамы сизьым толэзь куспын. Та лыдпусэз шараяз элькунлэн тӧроез мувӧй поттӥсьёслэн ӧнер праздниказы. Александр Соловьёв пусйиз: мувӧй поттон удысысь элькун бюджетэ тужгес но трос коньдон вуэ. Мийым лыдпус 2 миллиардлэсь ятыр вал. Мувӧй поттӥсьёслы луыса, нылпиослы реабилитаци центр лэсьтӥське, ӝог эмъюрттэт сётӥсь автомашинаос басьтӥсько. Та нуналэ ик удысын тыршись устоосыз ӧнерчиос кун наградаосын пусъемын вал. Москва шорын, Оружейной скверын, Михаил Калашниковлы синпелет пуктэмын луоз. Та сярысь пуктэт кутэмын шоркарлэн кивалтӥсеныз. Монумент 2018-тӥ арозь пуктэмын луыны кулэ. Коньдонэн ужпумез ас вылаз басьтоз «Ожгар история России» общество. 18-тӥ куарусёнэ куара сётонэз радъян бордын шаерамы 1181 участковый комиссиос тыршозы. Ӝоген соос ужзэс мытозы ни. Али открепительной удостоверениосты быръёнъёсъя улосвыл ӧръёс сётъяло ке, 8-тӥ куарусёнэ соосты ӵапак участковый комиссиосысь басьтыны луоз ни. Кун Думае сяна, элькунамы интыосысь ёзъёсы но быръёнъёс ортчозы. Ёрос кенешъёсы 682 депутатъёсты быръёзы, поселениосысь кенешъёсы 2900. Депутатэ кандидатъёс трос, соин валче уноезлэн участковый комиссиослэн ёзчиоссы воштӥськизы. Нош Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигралась ӧриен ужзы азьвыл адямиосын ик радъяськоз. Туж удалтӥз, милям одӥг адями но ӧз воштӥськы, соин капчигес вераны луоз. Ми сизьым кузя. Составез пӧртэм, аръёсъя но пӧртэмесь. 50, вань 30 аресъемъёсмы, пӧртэм удысысь, кин кытын ужа. Инкуазез яратэмез но со сярысь люкам тодон-валанэз книгаосын. Якшур-Бӧдья ёросысь Порва гуртын улӥсь Валерий Вахрушев быдэс улонзэ сётӥз инкуазез утёнлы, нош пенсие потэм бераз малпанъёсыз книга чуръёсы выжизы. Инженер-механик ӧнер Валерий Вахрушев басьтӥз чыжы-выжыосыз куремъя, нош та ӧнеръя одӥг нунал но ӧз ужа. Сюлмыз пичи дырысеныз ини тэле, ву доры кыскиз. Якшур-Бӧдья ёросысь инкуазез утёнъя валтӥсь инспектор луыса ужакуз дышетӥсьёсын но дышетскисьёсын пумиськон азьпал улоназ выль ӧр усьтӥз. Куке но монэ дышетӥсьёс ӵортӥзы асьсэлэн совещаниязы, биологъёслэн. И шуизы, воксё районмылэн, ум тодӥське районысьтымы пӧйшуръёсты но, будосъёсты но, кыӵеез вань, кыӵеез редко, кыӵеез, вернее, шер пумиськылӥсь. Пӧйшурасьёс сярысь гожтон понна воргоронлы лыдӟиськонниын пуконо ӧз луы. Вучайы, вукомак, гондыр, кыр парсьёс, кӧйык, коньы, сёр, лудкеч. Якшур-Бӧдья ёрос тэльёсын улӥсь пӧйшуръёсын со ачиз пумиськылӥз. Тэльын улӥсьёс борды ватсаз на ошмесъёс но ёрос инкуазь памятникъёс сярысь ивортонъёс. Дышетӥсьёслы юрттэм сяна, гожтэмъёсыныз ёрос газет пыр калыкез но тодматӥз. Ӵапак редакциын ужасьёслы луыса, заметкаосыз 2014-тӥ арын «Моя малая родина» улоскуспо конкурсын но «Патриоты России» Россия вожвылъяськонын вылӥ дунъямын вал. Люкаськем материалэн бӧрысь бичет поттӥз. Али воргорон выль книга сярысь малпаське. Адямиос кошко, и арлыд будэмъя, видимо, малпаськиськыны кутскиськод, а малы адями улэ. Потэ гожтэм вал, али даже улонысь кошкемъёсыз сярысь, кудъёссэ тодко умой адямиос, очеркъёс, скажем, шуом. Очеркъёс но, ну, адямиос сярысьгес. Гожъяськон висказ вуттӥське на мушъёсыз доры но, озьы инкуазен сётэм узырлык пӧлын улыны тырше. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе нырысетӥ эфире потон дырмы ӵукна. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.